кийча вуй хаьара, ну, со шозза иштта летар вуй ца хаьара суна. Со цхьаъ уза летар вуй моьттуш вара со, ну, ас иштта цаьрга хаьттара, иштта шиъ летар кийча ву со аьлла. Цара тӀаккха шаьш бойлур ю аьлла, иштта бойъелара со кхин цхьаъ. Цхьаъ бен хир вац моттара суна. Ну, иштта цара дегӀе хеттам шиъ аьлла, шиъ толам баккхара. Сан менеджериций иштта болх беш вара тхойшиъ цу тӀехь, цу гӀуллакх тӀехь. Со цига сан накъост, соьца тренировкаш еш волу швед, иштта Алекс цӀе йолуш волу швед ву. Цуьнца тренер санна воьдуш вара со цига, уже билеташ хӀума ша дерриге кийча дара. Ну, цигахь бойуш нислахь, цхьа иштта юкъара ваьлла меттиг хилахь, кийча хир а волуш, атто хир ду вайн йистехь тӀекхача аьлла. Иштта воьдуш вара, цига со дӀаваха ши де диссинчу хенахь цара телефон тоьхна, иштта бой ю хьуна, лата лаьа элира ас, тӀаккха сразу со кийча ву, лата лаьа сайна аьлла, иштта бой нисъелира. Сан тренер Андреас олуш, кхуза Швецехь сборный по боксу тренер хилла ву иза олимпийский. Александр Густавсон олуш волу, цуьнан тренер хилла ву иза. Иштта иза ву сан главный тренер. Вуьшта грэпплинг, джиу-джитсу, иштта иттуза мир яьккхина а волуш, чемпион ваьлла а волуш иттуза джиу-джитсу тренер ву сан. ТӀаккха борьба, иштта Реза бохуш, иштта UFC лаьтта. И тренер ву сан. Иштта кхо тренер ву-кх сан, суна гӀо деш, иштта накъосталла деш сан гӀуллакхна тӀехь. Сан ваша соьлла кхо шо хьалха иштта хьавеанера кхуза. И хьавеанчул тӀаьхьа со цига цӀахь Ӏад висина вара, сайн борьба лелаш, цӀахь тренировкаш еш, цигахь гӀуллакх хир ду аьлла сайн. Сеццера со, ну, цхьанне хьава эвлаяра цул хенахь. Со цӀахь иштта тренировка еш, схьалелаш, цига гӀалахь Ӏаш тренировкаш еш, цхьа второй боккхуш, первый боккхуш, нагахь иштта эшош толам боккхуш, иштта хьавогӀуш вара со. Ну, къахьоьгуш вара со, цу хенахь чохь хала дара со, цу хенахь 18 шо дара со, тӀаккха кехаташ дина, кхидина, иштта леташ бу-кх вай цхьа нах, тӀаккха хала дара. Иштта хьавеара со кхуза, хьавеача Густавсон уьш церан сурт хӀума дӀатоьхна гӀали чохь, иштта реклама хӀума гора, тӀаккха иштта интерес кхийтара, сан накъост вара Билал, тренировкаш еш иштта ММА. Цо иштта вогӀур вац хьо, иштта шеца тренировкаш вой вайша аьлла. Цо тренировке вигна, иштта болх дӀанисбелира тхойшинна. Иштта хьаваьлла нисделира, вашас хьавалийра-кх со кхуза хьавола аьлла. Цхьа цхьанне кепаш хӀиттаеш, ну, вайх товш ма дац, и нохчичуьнгахь цхьа кепаш хӀиттаяра, цхьана сагах тарвала гӀертара. Со сайн воккха волу вашан тӀаьхьахӀоьттина хьалакхиъна ву, цо хьагайтинарг хууш ву. Иза борьба вахара, со цунна тӀаьхьахӀоьттина борьба вахара, иштта арахь летара, дӀа а, схьа а цуьнан нислора, иштта цхьа са а нисделира. Цунна тӀаьхьахӀоьттина хьалакхиъна, со вега ву со. Ну, лела, иштта арахь соревнованеш воьдуш, кхин воьдуш, дӀа Россия воьдуш, иштта борьба леташ, иштта лела Ӏемма олу, иштта Ӏемарх цхьа тӀе дикачу агӀор. Цхьана кӀел ца висдуй дешана, хӀуманна, нохчи вуй дӀахаийта, цхьа Делан хетамца. Дика дӀадоьлхуш ду дерриге гӀуллакхаш. Ну, моьттаршка лелош вац, Дала мукъ лахь, лела а йийр яц. Дерриге сайгара дӀаолуш ду ас. ХӀинца со сан нана, сан вежарий, йижарий кхечу гӀалахь Ӏаш бу, со кхо шо хан ю со кхуза гӀали чохь Ӏаш волу. Ну, сан накъостий бу суна гонахь иштта, пхиъ нохчийн кӀант ву, шиъ суьйлийн кӀант а ву. ТӀаккха тхо цхьанне кхуза Ӏаш, тренировкаш еш, иштта къахьоьгуш зал чохь Ӏаш, иштта Ӏаш ду. Нана кхуза шен болх беш, иштта хӀумаш туьйхкуш, шен са, цунах самукъадолу бохуш, цига болх лелаш ю ас, новкъа ваьлча, цига яха лаьа шена бохуш, цига йоьду ас. Ваша шен иштта болх беш цига Ӏаш ву. Ши ваша ву сан цигахь, ший болх беш. Йижарий школе доьшуш бу. ХӀаъ, шозза а дина къамел оха шимма. Цхьа Ӏуза телефон чу а дина оха шимма къамел, цхьа Ӏуза иштта отелехь цига бой дӀаелча дуьхьал кхетта къамел дира оха шимма. Юьхьанца тхойшиъ дуьхьал кхаьчча, тхойшиъ бой дӀаяьлча, цо иштта чӀогӀа дика бой йира, иштта дика летара хьо, элира соьга. Иштта кхидӀа толамаш баха, иштта, ну, вай нохчийн маттахь вай Дала аьтто бойла олу цо, иштта удачи аьлла, иштта и хӀума элира соьга. Иштта дика ду аьлла, иштта со Кхин цхьа цунна тӀаьхьаваьлла ца лелаш паргӀат цхьа, иштта дӀавахара со. Вай, царна хазахета, суна чул а чӀогӀа хазахетий те аьлла, хазахетамаш ву со царна. Всё равно суна цхьа кхин, цхьа сайн болх болуш санна хета суна хӀара гӀуллакх. Цхьа ас латар толам хьама а боккху, со эша вай йиш ю, цхьа хаза ца хуьлу-кх, цхьа ван дукха тӀехь чуьра ваьлла хӀумаш лелийча. Ну, цхьа хӀара, ну, жимчохь дуьйна цхьа уьйтӀахь дов даьлча, иштта лачча а мохь хьокхуш иштта вара со, дац, и хӀума ду сан нагахь иштта, тхан дас ма хьекхи мохь олий, чӀогӀа мо со сих-сих иштта, Аллаху акбар олий, мохь хьокху ас иштта юкъаваьлча. И хӀума ду, вуьшта цхьа совнах хӀумаш леладар вайгахь товш дац, ларлуш хила деза вай цу хӀуманах. Школехь муха олу, пхиъ даккха араваьлла болх беш, иштта пхиъ даккха араваьлла ву со сайн болх тӀехь. Кхузахь иштта дика дӀачекхбоккхуш бу цара, сагатдой хаьа, цхьацца вон хӀума язъеш хуьлу, и хӀунда элира ахь, иштта хӀунда ца элира ахь олий. Ну, камера тӀеязйича, иштта атта ца хуьлу аса къамел дан, тӀаккха цхьа гӀалат даллал кхоьруш болу, дон сагатдеш иштта. Нагахь долу кхин цхьа гӀалат дешаца, кхечуьнца. Иштта вызов хӀунда кхуьссу ахь, и хӀунда олу ахь бохуш язъеш берш хуьлу. Иштта вызов кхуьссуш, иштта спорт ма ю хӀара, цхьа хӀума а ца деш, хьо бац сацийна Ӏад Ӏийча, кхузахь хӀокху спортехь хӀокхарна ца веза саг. Ас со къамел ца деш, со после боя просто Ӏад Ӏийнехьара, со иштта гӀараваьлла а хир вацара, вевзина а хир вацара нахана. Цхьа гӀиллакхах ваьхна я нохчаллах ваьхна, цхьа вай юьхьӀаьржа хӀиттина, цхьана меттехь къамел дина а дац, Дала мукъ лахь дийр а дац. Иза шадолу ахча хӀинца тӀедала ду цхьа фирма олуш, хӀун фирма хьаяьлла еза кхуза, и фирма хӀинца хьайиллина ас и ахча. Юьхьанца первый со леттана волу, хьалхара леттана волу ахча хьадаийтинера цара, цу ахчанна тӀера ас сайн ненан совгӀат дира, накъосташна цхьацца совгӀат дина ас. ТӀаккха цхьацца цӀа таса дезаш, накъосташна гӀо дан, гергара стагана гӀо дан сайн аьтто болчу иштта цхьацца гӀуллакх дира ас. Со дӀа а вахара со Испани олуш цига махка, цигахь са а даьхьна. Иштта хьан цӀа веана, хӀинца тренировкаш дан дӀаволавелла, тренировкаш еш ву-кх. Ну, суна цуьнца нислур ву аьлла ца хета, цунна уже ши-кхоъ толам баьккхича, цо Ӏадуьтур ю аьлла хета суна. Ну, со хӀинца сийбан волавелла вац, цо уже шен болх чеккхина тӀекхаьчча аса. Суна хьан хетарехь, ну, шена лаахь кхин а летар хир ву аса. Иза хенана а соьлла воккха ву, тӀаккха хено шен хӀума хьан ма оьций, хан мел воьду, саг Ӏадйита еш хуьлу спорт. Со хӀинца бен дӀаболийна болх бац, сан шорта болх бу хьалха чекхбаккха безаш. Конорца лата лаара суна. ХӀунда аьлча цо дуккха хабарш а дуьйцу, дуккха къемаш, хӀумаш хьехадо. ТӀаккха ахчанца всё равно ахча ма доккха важная играть ма дой кхуза спорто. И ахча цуьнгара, цуьнца леттачу суна шорта ахча а кхочур дара, тӀаккха дуккха аьттонаш а бер бара аса и эшвича. ГӀаравалар алсам хир дара, тӀаккха вай къоман цӀе а яккхийта а дац, алсам адамашна вай къам мел девза нохчий аьлча. Сразу хӀинца Хабиб хьахийча, и суьйли бевза-кх массарна, иштта вай нохчий бевзар болуш агӀо массарна. Тхо, тхай кхуза пхи-ялх кӀант ву тхо, къахьоьгуш дохкуш ду, цхьа иштта мел делла Ӏаш дац, Дала мукъ лахь, кеста кхидӀа кхин а маша хьабохур бу. Цу кигархошна самукъадаккха, церан мотиваци хилийта. Дала аьтто бойла-кх церан массо а хӀуманна тӀехь.